belai khe kha khamjak. Oro bo Belbari bisi. Sinama hwnkhe TSR camp khe jokhon sina hai khe chwng Mangkata hai khe Bisu Chandra Para. Abo hai khe chwng sinijago. Oro chwng saimankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok bubagra, bubagra. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 hayo, 2:30 hayo thik oro TSR camp rok bo tongo. Sompurno boni dogan kaisa phano saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk saimaya. Borok ojana, borokno TSR rok sochawi se borok saimano, tamo khe khamkha. Boni idea khe tabuk borok to kebo bai sotru bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Obo khe chini idea. Sompurno mungsa phano ma rwliya. Plus bongni dogan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya. Boni bagwi prai bongni oro prai bebak miliwi oro borai 70-80 lakh. Mane sompurno manwi khamjak oro tin jona, hai khe tinta dogan tongmani, tinta dogan sompurno. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo fire service bo phaikha, chwng police rokno twiwi phaikha, tamo khlaimani chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk ba tei bongno help khlaimani, omo nainai. Tei ba tabuk hothat khlai khe chwng kunu kok bo ringya kho. Tamo khlai mannai, abono chwng nainai. Sompurno obo hai khe je malik rok mungsa phano kwrwi kha. Tei chini khoroksa bini chora bisirai bini khoroksa bini chora cash. Obo agi bo obo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya kho 70,000. Bosta dai tongmani, khuna dai tongmani. 70,000 cash. Dogano ton tonmani. Dogano baba. Abo tong dogano twlango. Abo bini thwi banta khatimani. Abo khe tong bini 70,000 cash. Abo khe bini cash khamwi thangkha. Boni bagwi oro dogano chwng khna borok miya no logo tongjak. Boni bagwi jotono tabuk yago bo khub bang khe. Aboni bagwi chwng tamo khaimani, chwng joto mansak help khainai, joto mansak chwng mwsai tonglainai. Tai le tama khaisino khamwi thangma ba, chwng abo mansak, chwng borok bai kok salai, borokno help khaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkana o jaga manwi? Ang sajin saka bwla, tinta dogan milwi, 70-80 lakh hai rok hinwi, sompurno milwi khamkha borok khoroksa milwi. SDM rok bai de kok lam rok kisa kisa. Chwng tak sanai, omo tabuk to saya kok, ang abo payment SDM bai kok sanai, tabuk chwng kok sini ringhornai, SDM bai kok ringjak saya kok, SDM bai kok sawi, ang SDM no thumnai tamo kok sawi bosi jatai, boni tamo mantai tong, obo hai rok man tong nai. TTAADC ni tekha khe obo hai kok ni rok da ma je. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo borokno tamo khaima ang sakal bai saimano na, borokno bahai khe help khaimanai, abang sompurno chaitongnai, chaitogwi borokno tamo khlainai, o khlaimung tini ni bisingo hothat khlai abo to siddhanto namani bagwi, siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borokno help khaimanai, abang sompurno je mansak chaitongnai, ang bo paimani pore na joto mansak ang chaitogwi. Tabuk bai uaisuk omo hai rok patimung khna. Petrol hwnkhe je bara abo khamkha. Puisa tisai tonmani 2-2.5 motom puisa gura abo khamkha. Tei dogan mal rok khe bwswk tongnai nini simi saichung? Dogan mal 2 lakh rok le tongan. Dogan mal simi abo hai rok. Hwnkhe rang khe bahai khe nogo tonyawi odon tono nang nini rang no khe? Rang de, o je sarigo phalmani hwnkhe logi twlang twlang thangma nogo, hwnkhe tai twlang jakya ta. Nini o thwi banta hwnma khe abo khe odon tono? Odon tono. Twlang jakya. Nini thai jakya. Nini bumung khe tamo? Tam tam nwng mal phal oro dogano? Ani oro mal khe mairung, alu, piyaj, thok, thok, naikreng thok, motom thok, saban, hwnkhe moso, moso kwthang, moso kwthwi, piyaj, risum, bebak manthogo. Takhuk, noksi, waphra, thanda, paithak tongo. Akran, berma. Omo khe tam thai hinjak? O jagani bumung tamo, o jagani? Bisu Chandra. Bisu Chandra. Belai kha khama kok, miya horni prai 2:30 omo hai jorao khobor mankha, eba khe koktwma mankha. Oro Mankanta Chomoni, oro TSR camp gana o. Omo Belbari BC ni under o no kwlaio, obo ani bo BC no. Ani bo Belbari BC no. Obo Belbari sub zone ni under o kwlaio. Ang khwnamani log logi tini phungo ang phaikha, nai phaikha. Oro khoroktham chini salnok khamwi ekdom pura manwi mungsa phano marakliya hai se. Chini takhuk Buddhi, takhuk Santosh, takhuk Subhas ni dogan. Oro je tongbaimani, phalnok tongbaimani bongni manwi khwnwi pura tip borok, miya sarigo oro phalnogo joto bongni phalwi akwi agini hai kheno sarigo 8ta 9ta o borok dogan bondo riwi nogo jani jaja nogo thangbaikha. Aboni yagulo horni prai 2ta 2:30 rogo obo khamani koktwma mankha. Khorok bwswkni khamkha? Khoroktham, khoroktham. Bumung kha tamo tamo sa? Buddhi Debbarma, Subhas Debbarma tei Santosh Debbarma ni. Bwswk rokni mal rok? Mal khe bono oro kuplung kuplung no ekdom hai se. Mungsa phano marakliya, karon thwi tongmani jora o le sabo saimana ba obo hai incident wngna hinwi. Tei oro dogan nanglaijakni bagwi kaisa khamkaino khungtam no khamwi thangbaikha ta abo hai ta. Manwi khe kuplung kuplung no onek khoti wngkha borokni, totally borokni 15 lakh khairok le khoros wngkha na. Mane o jaga eko thangkha na ta, damage wngkha na borokni property. O sorkar theke rok tong kunu tam bahai? Salainai tabuk chwng tosil no ringnai, SDM level o kok salainai, bahai tamo bwswk borokno kok khlaiman abo chesta khai tongo. Chini okorok bo tosil rokno bo chwng sajak khainai, borok oro spot visit khainai, erpore chini DCM bai kok salainai, bahai chini tribal welfare jeta SDM level o tongmani, oboni hoi borok bai bo salainai, tamo khlaiman chwng khainai, tei chini TTAADC ni hoi teibo obono twi chwng kok salainai chini saka o. Tabuk jora kunu koklam bo salaikha? Tabuk jora chwng tosil rokno sahojak, SDM level o inquiry ni bagwi. Hwnkhe naigena tabuk, tini no jotono processing to complete khlainai abo hai chini chesta ta.